Dai ni anhte asak hkrung nga ai ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe hkoi ya da ai aten ngu kata gaw anhte asak hkrung nga ai. Dai majaw Karai Kasang shi jaw da ai aten kata gaw anhte nga ai ngu shaloi, ndai aten mahkra gaw Karai Kasang lata hta rai nga. Ngwipyaw hkam kaja nga myit ga, nu wa hpung masha ni hte kalang mi bai, Karai Kasang mungga hta anhte jawm n-gun la lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nna shakawn ai hku re. Dai hpawt anhte Karai Kasang mungga jawm n-gun la lu na matu ga baw gaw, ahkying aten mahkra Karai Kasang lata hta rai nga ai, ngu ai ga baw hta jawm n-gun la ga. Chyum laika hku na Hpaji Ningli daw kaba 3, daw kaji 1 hpe shang hti mi hku re. Yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga nna, sumsing lamu npu e ra mara matu aten nga nga ai. Yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga nna, sumsing lamu npu e ra mara matu aten nga nga ai. Dai ni Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da nna, mungkan ntsa hte asak hkrung nga shangun ai ngu gaw, aten ngu kata gaw anhte hpe asak hkrung shangun ai lam rai nga ai. Tsun yu gaw, Karai Kasang hpan da lam hta aten ngu ai lawm nga ai. Karai Kasang jaw da ai aten hta anhte asak hkrung nga ai. Magam yu tsun ga nga yang, dai ni anhte asak hkrung nga ai ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe hkoi ya da ai aten ngu kata gaw anhte asak hkrung nga ai. Dai majaw Karai Kasang shi jaw da ai aten kata gaw anhte nga ai ngu shaloi, ndai aten mahkra gaw Karai Kasang lata hta rai nga. Dai ni anhte asak hkrung lam hta byin ai, ahkying aten ni hta byin nga lam ni mahkra gaw, Karai Kasang hte seng nga ai, ngu lam rai nga ai. Yawng mayawng a matu aten nga nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang jaw da ai ahkying aten hte asak hkrung nga ai ngu shaloi, kalang lang anhte myit ru aten ni nga na re, kalang lang anhte pyaw aten anhte hkrum na re, kalang lang anhte machyi makaw hkrum aten nga na re, kalang lang anhte hkam kaja aten bai lu wa na re, anhte hkrat sum ai aten ni nga ai, dai hte maren, anhte awng dang ai aten, Karai Kasang anhte hpe jaw na re. Dai ni, majan nhpan byin ai aten nga hte maren, simsa ngwipyaw aten, Karai Kasang anhte hpe jaw na re. Dai re majaw, dai ni, ahkying aten mahkra Karai Kasang lata hta rai nga, dai ni tinang asak hkrung ai ndai aten ngu hpe, ngai hte sha seng ai, ngai galaw ai lam, ngai kaw byin ai lam gaw, ngai hkrai hte sha seng ai ngu nna anhte kalang lang myit ru ai, myit tsang ai, myit hkyi lit li aten ni nga na re. Ndai aten mahkra gaw Karai Kasang lata hta rai nga ai. Dai majaw, ndai Hpaji Ningli sara wa shi matut tsun ai hta, daw kaba 3 kaji 2 kaw na hti wa shaloi hpa baw mu lu ta nga yang, shangai ai aten hte si wa na aten mung nga ai, gat hkai ai aten hte gat hkai ai hpe baw kau na aten mung nga ai. Kaji 4 hta, hkrap ngu hkrap ngoi ai aten hte mani ai aten mung nga nga ai. Sharung shayawt ai aten hte ka manawt na aten mung nga nga ai. Gang je kau ai aten hte chywi ai aten mung nga nga ai. Atsin sha nga nga ai aten hte ga tsun na aten mung nga nga ai. Kaji 8 hta tsawra ai aten hte n dawng n yawt ai aten mung nga nga ai. Hpyen gasat ai aten hte hpyen sim ai aten mung nga nga ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta aten ahkying langai hte langai n bung ai mabyin ni anhte hkrum hkra na re. Dai re majaw, kaning re byin ai lam ni rai timung, aten ahkying mahkra gaw Karai Kasang lata hta rai nga. Shi hpan hpajang da, shi galaw da ai ahkying aten kata gaw anhte pyaw aten, yak ai aten, galoi aten rai timung, Karai Kasang hpe anhte galoi mung myit dum nna, shi kaw na n-gun atsam hte anhte asak hkrung na ahkyak nga ai. Ndai Hpaji Ningli daw kaba 3 kaji 14 kaw sha hpa baw tsun na ta nga yang, Karai Kasang galaw ai lam yawng mayawng htani htana prat dingsa agrin nga ai hpe ngai chye nngai. Dai hta hpa mung galaw jat lu ai n rai, hpa mung shayawm lu ai n rai. Shinggyim masha ni shi a man e hkrit gari nga na lam Karai Kasang dai hpe galaw da nu ai. Dai ni Karai Kasang gaw shi galaw ai lam yawng mayawng grin nga na lam hpe shi tsun nga lam rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha a asak hkrung lam hta n grin ai lam ni law law byin nga ai. Anhte myit da lam ni, galaw lam ni, jahkring jahkra na matu sha rai nga ten ni nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi galaw dat sai lam ni gaw, anhte jat na mung n mai, shayawm na mung n mai lam hpe tsun nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni ndai mungkan kaw byin nga ai, ndai labau hta, ndai ahkying aten hta byin nga lam mahkra gaw, Karai Kasang a lata hta rai nga hte maren, shi jahkring na aten hta shi jahkring kau na re, shi shabyin na aten hta shi shabyin na re. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte shi a ga hpe madat mara let, kaning re ahkying ten hta timung, anhte myit n daw n hten ai sha, Karai Kasang hpe anhte galoi mung kamsham manoi manat ai hte, dai ni anhte a asak hkrung ai ahkying aten mahkra Karai Kasang lata hta tawn da let, lam shagu hpe anhte awng dang ai asak hkrung hkawm sa lam de hkawm sa sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re.